neutral naman ka. Neutral. Neutral sa tanaw. Tanaw neutral lagi, o sige. Labot ko pala. Nakapaslak na ba? Kaduha off. Giyon. Okay. Trohe bro. Giyon. Okay. Sa. Yan guys, subukan natin to. Pinalitan natin ng relief valve dahil ayaw umandar. Yan yung pinalit natin guys. Wash long run. So subukan natin mag-start kung andar ba yung makina natin. Guys, start. Yan. Right click. Yan guys, pinalitan ng relief valve dahil hard starting, ayaw mandar. Wash long run. Made in Germany. Taragit eh. Ilista off. Isang pitik lang daw. Nag-ilusan na po ano. Yung blue plug kay nagaling blue plug. Daot ang blue plug. Daot ang kapat. Ilusan like relief valve.